Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Salma Rihani Hanifah, NPM 106032279. Saya merupakan mahasiswa farmasi Universitas Islam Bandung angkatan 2022. Di sini saya akan memaparkan mengenai swamedikasi. Swamedikasi merupakan upaya pengobatan yang dilakukan sendiri oleh seseorang untuk mengatasi keluhan ataupun penyakit ringan dengan menggunakan obat bebas maupun obat bebas terbatas tanpa menggunakan resep dokter. Tujuan swamedikasi yaitu mengatasi keluhan ringan dengan cepat, menghemat waktu dan biaya, dan juga mencegah penyakit ringan menjadi lebih berat. Kali ini swamedikasi yang akan dibahas yaitu mengenai penyakit batuk dan pilek. Batuk itu apa sih? Batuk adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir, debu, maupun partikel asing. Nah, batuk itu bukan penyakit, melainkan gejala dari suatu kondisi. Sedangkan pilek merupakan kondisi peradangan pada saluran hidung yang ditandai dengan hidung berair, tersumbat, ataupun bersin-bersin yang umumnya disebabkan oleh infeksi virus. Dan batuk dan pilek itu sering muncul bersamaan, biasanya termasuk dalam infeksi saluran pernapasan atas ringan. Ciri-ciri batuk dan pilek yaitu ada batuk kering dan juga batuk berdahak, hidungnya berair ataupun tersumbat, bersin-bersin, tenggorokan terasa gatal, kadang disertai demam ringan, dan juga kondisi tubuh itu masih cukup baik dan masih bisa kuat untuk beraktivitas. Beberapa kondisi batuk pilek yang tidak boleh diswamedikasi yaitu bila batuk pileknya itu disertai dengan demam tinggi, sesak nafas, nyeri dada, batuk berdarah, dan juga batuk pilek yang sudah lebih dari 3 hari. Cara penanganan batuk pilek yaitu diantaranya yang pertama, istirahat yang cukup, minum air putih yang banyak, menghindari asap rokok dan debu, serta mengonsumsi makanan bergizi. Penggunaan obat itu digunakan untuk membantu meringankan gejala, bukan untuk menyembuhkan virus penyebabnya. Untuk pengobatannya sendiri, yang pertama untuk anak kecil. Pada anak kecil, pemilihan obat batuk pilek itu harus disesuaikan dengan usia dan juga digunakan secara hati-hati. Nah, contoh obatnya itu ada OBH Kombi anak, Boots anak, Bisolvan kids. Cara minumnya itu pada usia 2-5 tahun itu setengah sendok takar 3 kali sehari. Pada usia 6-12 tahun yaitu 1 sendok takar 3 kali sehari. Nah, jangan lupa gunakan sendok takar, kocok botol sebelum diminum, dan juga berikan obat setelah makan. Selanjutnya, obat batuk pilek pada dewasa itu contohnya ada OBH Kombi Flu, Siladex, Food, Bisolvan, dan juga Comix flu dan batuk. Cara penggunaannya itu 1 sendok takar atau 1 saset 3 kali sehari. Beberapa obat batuk pilek itu dapat menyebabkan kantuk, sehingga untuk penggunaannya itu perlu dihindari saat mengemudi ataupun mengoperasikan mesin. Swamedikasi itu harus dihentikan dan segera ke dokter jika batuk dan pileknya itu tidak membaik lebih dari 3 hari, disertai demam, muncul sesak nafas, dan juga kondisi tubuhnya itu semakin melemah. Maka pasien harus segera periksa ke dokter. Sebagai penutup, swamedikasi batuk dan pilek itu dapat digunakan untuk keluhan ringan dengan tetap memperhatikan aturan penggunaan obat dan juga tanda bahayanya. Sekian penjelasan tentang swamedikasi, semoga bermanfaat dan jangan lupa gunakan obat dengan bijak. Terima kasih.